Haleluia. Haleluia. Ia le Atua lenei taeao. Maleifua mai foi i fanuga lelei o lenei foi aso fou ma lenei taeao matagofie. Taeao toe faaopoopo ma toe aumaia e le Atua i le soifua ma lo tatou ola. Fai ai foi ona tatou toe mafuta i luga o le tatou polokalame e pei ona i ai i lenei taeao. Faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, suafa lava lea ua mafai foi ona tatou feiloai ma tatou mafuta, ia, o tatou masani foi ona o le suafa lava lea o Iesu ua mafai foi ona tatou fesootai, ia, e ala foi i le fesoasoani a le Atua ia te i tatou. Ia, lenei taeao, ia, avatu le agaga o le faafetai ma le agaga o le faamalo i luga foi o le tatou polokalame, ia, po o le tatou TV Kerisiano i lenei taeao. Faafetai foi mo le malu taeao e pei ona tapenaina e le tatou ofisa, ia, e le gata foi i lea o le ai ma inu e pei ona tapenaina e le susuga i le faafeagaiga, ia, po o le tama foi ia Fiu Walesi. Ia, tatou te talatalanoa ma o tatou faasoa e ala lava i le upu ma le afioga faauuina a le Atua. Ia, ae manatu o lea ua oo mai i le isi vaega nei o le tatou polokalame, ia, po o tatou talatalanoa foi ma o tatou faasoa, fetufaai foi tatou, ia, e ala lava i le upu ma le afioga faauuina a le Atua. Ia, ae tatou te le i o i le tatou mataupu i le taeao nei, ia, ae tatou o i le Atua i se tatalo, ia ona foi mai foi lea ona amataina lea o le tatou mataupu e pei ona i ai. Tama, matou faafetai ia te oe i lenei taeao. Viia lava oe lo matou Atua. Faamanu ma le faaneetaga o le faafetai o le Osana ma le Amene e ao ona matou tuuina atu pea i lau afio. Aua o oe lava o le Atua o le pogai o mea lelei uma. Lenei taeao le Atua, matou alafai mai i fanuga lelei o lou alofa ma lou faamaoni, matou faafetaia ai oe. Viia lau afio lo matou Tama, tatalo ia te oe Agaga Paia, fesoasoaniina o matou loto aemaise o le faafofoga a lou atunuu ma le maimoaga lenei taeao. Ia luluina le upu ia ola ma ia tupu i o matou loto, ia aua lava lo matou tausinioga ma le matou tautuliga e pei ona matou i ai, o le ola e faavavau. Matou tatalo, ia agalelei mai oe i lenei aso le Atua, mea uma o le a matou talanoaina, ina ia matua faamaualuga ma faasiitiina ai le viiga o oe lo matou Atua. Ui atu le viiga ia te oe ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, faatalofa atu lenei taeao i nisi o le tatou aiga ua faapena ona mafuta mai i lenei taeao. Viia le Atua. Malo afua i lau ua maua i le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, e faafoi lava le viiga ma le faafetai i le Atua ona o mea silisili ma le matagofie ua faia e le Atua i lou soifua ma lou ola. Toe momoli mai e le Atua lou ola ma lou malosi i lenei aso fou. Aua e pei lava e ola taita foi lea tala e fai i aso uma o lo taita ola. Ta te faafetai i le Atua i lo ta ala ae o la e maua lota manava. Ta te manava atu o la e sao lata manava. Haleluia. Ae e foi nisi aiga ua afea ona o le malaga le oti. Ia, ua momoe atu lava nai isi tagata ma momoe atu ai lava ua le toe feala mai i lenei taeao. Ae faafetai le loto i le Atua i lou aiga ma o tatou aiga. Ia, ona ua faasopolia foi e le Atua le malaga a le maliu ma le oti i luga o lou aiga, ae ua afe atu le agalelei ma le faamalologa a le Atua i totonu o lou laoa ma lou maota. Taeao nei, ia, faatalofa atu ai le faletua ia Ana Togia. Ia, faafetai foi le mafuta mai i lenei taeao, aemaise foi nisi o le tatou aiga o lo o agai mai, ia, aua lava le tatou polokalame e pei ona i ai. Ia, taeao nei ou te iloa lea o le a toe sosoo atu le tatou mataupu lea pei ona tatou talanoa i le vaiaso talu ai, aemaise foi le faletua ia Leia Galofa, try your best, seki ia oe. Aleluia. Ia, viia le Atua, faafetai foi i le faamalosi, ia, aemaise foi, ia, o feau momoli, ia, ma lapataiga aemaise, ia, o le tatou faufauina ma le faatupulaia pea o lo tatou faatuatua e ala i le tatou faasoa, ona ua tatou vaai lava ata ia ua tatou vaai atu i le sologa o le lalolagi ma mea ua agai mai, ia ona e talitonu lea ma e tu i lou faatuatua, e le o toe mamao lava ae afio mai Iesu i le lalolagi lenei. Amene. Ae pei o lea la tatou toe talatalanoa atu i le mataupu e pei ona ou faailoa atu ia te oe, o le isi lea mataupu pei o lea ua tatou agai ai i le tausaga lenei, ia mataala ma tatalo, ia o tatou mataala ma tatalo. E pei o le faamalosi Iesu na ave i ona soo, a, tatalo ma mataala, pe mataala ma tatalo. Aisea? Ina ne i oo mai le faaosoosoga, pe ina ia oo mai luitau, o a mea ua tutupu i le lalolagi nei, ia o tatou mataituina mea uma ua luluina. E le o toe filemu le lalolagi. Amene. A faapea o na e te vale laufau malu ma e faapea e o lea sekia, no le ina la ia lea te le o sauni i le tapenaga lea sauni ai le au kerisiano ma e o lo o faapena ona mataituina mea faaleagaga ma mea le Atua lea ua agai mai i le taimi lenei. E le o toe i ai se Malo o toe filemu i le taimi lenei, ua luluina Malo uma. E oo lava i totonu o si o tatou foi atunuu ma totonu o le tatou Malo, ua luluina totonu o aiga ma so o se vaega o le lalolagi, ua luluina mea uma. Ua le o toe filemu. Aisea? Ona o lea ua, o lea ua faataoto polokalame a le Atua, ua taunuu nisi o polokalame, ua taunuu nisi o fetalaiga a le Atua, a lea agai mai isi foi fetalaiga ma isi foi polokalame a le Atua ua uma ona tuupoina, ma ua uma ona faailoa mai e le Atua ia te i tatou, ua uma foi ona tatala uma mai e le Atua mea uma ia te oe ma au. Pau la le mea a tatou e fai, o le tatou sauni ma tapena. Amene. Aleluia. Sauni ma tapena, tatalo ma mataala. Aua tatou te le iloa po o le a le taimi e sau ai Iesu, pe sau taeao, pe sau le aoauli, pe sau le afiafi. Amene. E ao la ona tatou tapenapena uma i vaega ia, e ao ona tatou sauniuni uma i tulaga ia, ina ia tatou tapena mo tatou mataala, aua tatou te le iloa. E le o iloa foi e Iesu le taimi e sau ai, ua na o lona Tama na te silafia le taimi e sau ai lona atalii i le lalolagi nei. Ae pei la le tusi pei ona tatou faitau ai i le vaiaso talu ai, o lea la o toe talatalanoa atu i nisi o vaega o totoe o le tatou tusi lea. O le 2 Peteru mataupu e 2, o lo o faapea mai ai Peteru, ma o lo o faamanatu mai ai e Peteru ia te i tatou le tino o Keriso, ia tatou faaeteete i mea o aoaoga sese po o aoao pepelo po o perofeta pepelo. E le gata o perofeta pepelo, a ia tatou faaeteete foi i amio, o latou amio. Aleluia. Amene. Aleluia. Aua e pei ona ou talanoa atu ia te oe, o isi vaega ia e pei ona faamanatu mai e le aposetolo o Peteru. Amene. E faamamafa e le aposetolo le tulaga lea e le gata o le tuuinanau. Aleluia. E le o, e le o, e le o tavavaeseina ai foi le apoapoaiga o le faailoa, o le faamanatu, ia, a le aposetolo, o vaega ia e pei ona tutupu i le lalolagi ma le foafoaga a le Atua, e fai ma, e fai ma faailoga ia te i tatou ua aulia mai aso nei e gata ai. Amene. Aleluia. E pei ona ou faailoa atu ia te oe le 2 Peteru mataupu e 2 na e fai mai ai Peteru i ina. Amene. Auā afai, fuaiupu e 4, Auā afai na le faasaoina e le Atua le au agelu, o e na agasala, a ua na tuuina atu i latou i maeauamea o le pogisa i Seoli, ina ia taofia i latou e oo i le faamasinoga. Aleluia. O agelu la ia latou te le i taofia lo latou mamalu ma mea paia na tuuina atu e le Atua latou te nonofo ai ma fai ai le galuega e pei ona totofi ai e le Atua, a ua le usitai ma le faalogo i le Atua. O latou la ia na tulieseina mai le mamalu o le Atua. Fai mai la ia lea o le faaupu, le fuaiupu lea e sau ai i, o lo o a? Fai mai, o agelu o e na agasala, a ua na tuuina atu i latou i maeauamea o le pogisa i Seoli. Lona uiga, la e taofia i Seoli, po o la e loka i Seoli, faatoa tatala mai ai i le taimi o le a? O le faamasinoga a le Atua, ona faasala loa lea e le Atua. Aleluia. E le gata la o agelu ia, a o lo o faamanatu mai foi e Petelu le tala ia Noa. Pei lava o le tala lava na lea e pei e faa... E tusa lava pe e te fiu e te faalogo i le tala ia Noa, e tatau lava ona tuu mai pea le tala ia Noa i le taimi lenei. Aisea? Ona o lea e fai mai le Afioga Paia a le Atua, e pei ona po o Noa, e faapena foi ona po nei ua tatou i ai. Amen. O lea e taualaga, o lea e taualaga le faaolataga a le Atua, o lea e taualaga le, le, le faaolataga a le Atua. O lea taualaga le afio mai o Iesu. O lea taualaga le taimi o le siitiaga. Amene. Ae pei lava la e faataligatuli lava le isi tagata ma le fia faalogo i ai, ona pei ua pasia i lana faalogo. Faapea, ah, ia o le tala lava ia na o le tala ia Noa. Ua i ai isi manatu faapena. Tala ia na o le tala ua leva, o le tala ia Noa ma le tala ia Aperamo ma le... A lea ua fai mai le aposetolo i, e pei ona po Noa, pei foi ona toatele o le le Afioga a le Atua o lo o tuu mai e tolu e fai ma faamanatu pe fai ma faailoga mo tatou o lea ua i ai i le taimi lenei, po o aso amuli, po o aso e gata ai. Aleluia. A le fuaiupu le 11 agai i lalo o lo o faapea mai ai, a o agelu, a o agelu sili ona malosi ma le mana, e le molimau lava se upu leaga e faasala ai ia te i latou i luma o le Alii. A o i latou nei, faapei o meaola e tutupu mai, e tutupu ma le le o i ai se mafaufau, na faia ina ia puea ma fasimatea, latou te faifai i mea latou te le iloa. Fano foi latou i lo latou lava leaga. E maua i latou le taui o le amio le tonu, faate i latou o le mea e fiafia ai le solo lelei i le ao, o ila i latou ma mea e pona ai, o lo o solo lelei lava i o latou lava faasese, ina o faifaiga ai i latou faatasi ma i latou. Vaai, o manatu la o tagata ia e ia e ia e mo mea o perofeta pepelo ia faapea o la e lelei lava le mea la latou te faia. Faapea ai, le seki lava le mea lea e faia e tatou. La e okay lava le mea lea. Ae galo ia te i latou, o le galuega la e latou te faia, o le tele o tagata o le a faaseseina. O le a fano ai tagata e toatele, ona o le sese o le talaiga ma le sese o le mea la e agai i ai le talaiga, atoa la ma le a? Aua e le, aua e pei ona i ai le perofeta le i, tusa o le perofeta lea i ai i o le perofeta foi lele na lea na fai ai le Atua aua ne i alu e a? Aua ne i alu e fetuu Isaraelu. Amene. Pei o le fuaiupu 15 na e sau ai ina, a fuaiupu e mai luga o le fuaiupu e 13. Mai, e maua i latou le taui o le amio le tonu, faate i latou o le mea e fiafia ai le solo lelei i le ao, o ila i latou ma mea e pona ai, o lo o solo lelei lava i o latou lava faasese, ina o faifaiga ai i latou faatasi ma outou. Fuaiupu 14, Ua tutumu o latou mata i le fafine mulilulua, e le mafai foi ona mapu i le agasala, latou te mai leia ai tagata ua le faa ua le faatumauina, o ia te i latou le loto ua masani i le matapeapea, o tagata ua faafanoina. Ua tuua i latou le ala tonu, ua sese i latou, ua mulimuli atu i le ala o Palaamo le atalii o Posoro, o le na manao i le totogi o le amio le tonu. Vaai vaai la i ai. Ituaiga perofeta la ia o lea e faamanatu mai e le aposetolo o Peteru. Po o lea e tuualalo mai le aposetolo o Peteru ia te oe. Amene. Ona a oo ina tofotofoina i tatou i le i le mataupu o le faatuatua, amene, e le, e le tofotofo toatele a tatou. E, text, e, e, e tofotofo oe, e, e, e test oe e taitoatasi. Amene. Po o fea o taoto ai lou faatuatuaga, po o fea o taoto ai lou talitonuga i le mau po o le upu iā Iesu Keriso. Amene. Aua a sau le faaseseina, e le, e, e le, faiga, e le faigata ona faaseseina le tagata. E faigofie. Faigofie ona faaseseina pe afai e le o ia te i tatou se mataala faaleagaga. E le ia te i tatou se mataala ma se tatalo. Aisea? Ona tatou, e le gata ina tatou mataala, ae tatou te tatalo i le Atua e fesoasoani mai ia te i tatou, e na te faasinoina maia le faaiuga tatau ma le faaiuga amiotonu e tatau ona tatou faia. Aua i le soifuaga ma le olaga lea e te soifua ma o tatou ola ai, se ua sau lava le mea sese pei lava o se mea mo'i. Amen. E, e, e sese ai lava le isi tagata ua leva ona kerisiano, ma mulimuli atu ai lava i le mea lea, e faapea la ia ai e mo'i. Ae mulimuli ane, e sese. Amene. Le ala e sau ai i le tala a Peteru, O le mea lea o Peteru, ou te apoapoai atu ma ou faamanatu atu ma ou toe faailoa atu ia te oe, oe le Ekalesia po o oe o le tagata na maliu ai Keriso po o tatou o le tino o le Atua, po o le tino o Keriso, e ao lava ona tatou mataala ma tatalo, tapena ma sauniuni, taimi uma. Aleluia! Ae faalogo o le a sau se afa i le tatou atunuu, e te le nofonofo. Amene. Aleluia. Tatou te le nofonofo, ae tatou te sauni ma tapena e faalelei tatou fale ma ia faamautu tatou fale aua a oo ina sau matagi, ia e te iloa lava le iuga e oo i le fale ae le saunia lelei, e pau i lalo pe a, pe a le malosi. E faapena se ata lea o te taumafai e fofola atu ia te oe i le taeao lenei, e ao ina tatou tapenapena mo tatou sauni. Tatou te le iloa po o le a le taimi. Ae lelei lava ona oo mai le valaau, pei o le upu a le Afioga Paia a le Atua, e lelei lava le valaau mai a o la e maua mai tatou e le matai o la e faapea ona tatou faia le mea la e finagalo le Atua tatou te faia. Aleluia. Amene. Faatalofa atu i lau Susuga Jay, faafetai le faatasi mai i lenei taeao, ia ma nisi foi o le tatou aiga ua faapena foi ona vave ona mei atu agai i luga le tatou komeni, ia ae faafetai lava le mafuta mai, faamanuia le Atua ia te oe i le taeao lenei. Ae pei o le vaega lea ou te talatalanoa atu ai ia te oe i, fai mai, o tagata la ia, o la la e faapea latou o la e lelei le mea po o le la e lelei le mea latou te faia, po o le galuega la e latou te faia, ae lilo ia te i latou, o le galuega faasese. Amene. E le gata la o le perofeta lea mai i po o le aoao pepelo, a lea ua fai mai ai i ma le fuaiupu 15, o le mataupu lea 2 Peteru mataupu e 2, ua tuua e i latou le ala tonu, ua sese i latou, ua mulimuli atu i le ala o Palaamo le atalii o Posou, o le na manao i le totogi o le amio le tonu. Mataulia le perofeta lea ina ua agai mai Isaraelu, ona fai mai lea o Palako ia Palaamo, sau e faa, sau e faamalaia le nuu lea o Isaraelu. A o le perofeta. O le a le tala a le Atua na fai ai? Aua e te alu. Aua e te alu. Pe faatolu ea na ave ai auauna a Palako ia Palaamo e alu. Amene. Na alu lava la, na fosi lava la lana alu. A o le a le mea na tupu i le auala? O le perofeta lea na aoai e le asini. Haleluia. Amene. E agai atu la le malaga lea a le perofeta lea ma le ma tagata sa latou o. Amene. Ae laku ae a? La e tutu lelei mai le agelu ma le pelu i le auala lea lako ai le asini, le o atu ai le perofeta ma le asini. E le iloa la e le perofeta le agelu, a na le asini na ona iloaina le perofeta. Oi le, a na le asini na ona iloaina le agelu. Amene. O le a le mea na tupu i? Na faagagaga e le Atua le gutu o le asini, se i tulou. Amene. Na faagagana e le Atua le asini e aoai ai le perofeta. Tautia a. Amene. E ao foi la ia te i tatou, aisea? Ona ua manao le perofeta i le totogi, po ua manao ia Palaamo i le tupe, ae ua le faalogo mai ia le usitai i le mea na fai mai ai le Atua ia te ia aua le faia. Aleluia. Ua manao i le tupe, ae sese le auala ua fai ai le mea e le tatau ona fai. O le a la le mea na tupu i le perofeta lea? Na aoai e le asini. Amen. Aua ne i o tatou manatu mama i vaega faapea. Aleluia. Ona e le faigata i le Atua ona faaaoga mai se mea e te le i mafaufauina e mafai ona tautala, se i tulou. Aleluia. Afai na faagagagaina e le Atua le asini, e mafai foi la ona faagagaga e le Atua se mea e aoai ai tatou pe a faapea ua tatou le faalogo lava ma tatou le usitai i le mea la e finagalo ai le Atua. Aleluia. E oo foi le malaga faatupu a Iesu ina ua agai atu i Ierusalema. Na i ai ia tagata o le auFariseo ma le autusiupu ma tagata sa latou le manao iā Iesu. Na latou fai atu iā Iesu e tatau ona vavao le valaau mai a tagata iā ia, aua la e alalaga tagata, Osana, aleluia, viia, manuia le afio mai i le suafa o le Alii. Fai mai la le upu a Iesu na fai ai. A faapea e le alalaga mai tagata nei, e mafai ona ou fai atu i ala ma maa ia e alalaga mai. Upu lea a Iesu. E le faigata i le Atua ona faagagana mea e aoaina ai tatou pe a tatou le usitai tele. Aleluia. A tatou le usitai ma o tatou faafiufiu i le Atua, e i ai le taimi e faaaoga ai e le Atua le mea sa e manatu e le mafai ona tautala, e tautala mai ai ia te au pe tautala atu ai ia te oe e aoai ai tatou. I lo tatou loto, o tatou loto faigata ma o tatou loto vaogata. Amen. A pei o le fai mai ai, vai o le perofeta ae manao i le tupe. O Samuel la le perofeta. Amene. Aleluia. E fai mai le Atua e aua ne i alu. O fea la le faalogo ai le perofeta lea? O faalogo i le Atua po o faalogo i le tagata lea e faaosoaga ia e alu e faamalaia le nuu ae maua le tupe? O le a le mea e tupu i? O le auala sese. Amene. O le auala e le talafeagai ma le finagalo o le Atua. Ae o lo o faamanatu mai e le aposetolo o Peteru, ua tuua i latou le ala tonu, ua sese i latou, ua mulimuli atu i le ala o Palaamo le atalii o Posoru, o le na manao i le totogi o le amioletonu. Fai mai ma le fuaiupu 16, A ua aoaoina o ia ona o lona lava solitulafono, ua gagana mai i le leo o le tagata le manu le tautala, ua na vavao atu i le valea o le perofeta. Vaai laia. Ua aoai e le manu le valea o le perofeta. A le sau. Ua le usitai, ua le faalogo i le mea na fetalai ai le Atua. Amen. A ua fai lava le mea la e manao ai lona loto faatasi ma le tagata lea e faaosoaga ia, e alu e fetuu le nuu o Isaraelu. Ae na fai e le Atua aua. Aua te alu. Ae ua manao le male. E le o le mea ea lea e tupu i le vaitaimi lenei e te soifua ma o tatou ola ai. Amene. A o le fesili la o le polokalame, le a la le mea na le alu ai la ia e alu e fetuu le nuu o Isaraelu pe a faapea ua manao ia e alu e fetuu le nuu o Isaraelu? Ae ua manao e alu le perofeta e fetuu le nuu o Isaraelu. A o le fesili a le polokalame, le a la le mea na le alu ai pea la ia e alu e fetuu le nuu? Amene. La foi na te iloaina lelei le mea e oo ia te ia. E faapena foi la le taaviliga o le lalolagi ma o le siomiaga lea ua tatou i ai i le taimi lenei. E ao foi ona ou faapea atu ia te oe, ia e mataala i mea faapea. A e lagonaina e ala i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua i se auala sese ua avatu e se tagata ia te oe, ua avatu ia te oe se mea e faapena ona faataunuuina ai lona manao, a o se auala le talafeagai ma le silasila a le Atua, aua. I le suafa o Iesu ou te faapea atu ia te oe, aua e te faataunuuina le mea lena. Amene. Aua e te faataunuuina. Aisea? E le o le auala lena a le Atua. O le auala a le Atua, auala amiotonu ma auala sasao ma auala e fai i le malamalama. Amen. Ia lea la, lea la ua alu alu le perofeta lea alu e faamalaia Isaraelu, ae lako ai o aoai e le asini le valea o le perofeta. A o le perofeta. Amene. A o le perofeta. Aoai e le magu le perofeta. A o le perofeta e mafuta ma le Atua i aso uma. Taimi uma. Mafua i sea? Ua le faalogo le taitaiga a le Atua. Ua le usitai le mea na fai mai ai le Atua, ae ua usitai le mea lea fai mai ai le tagata. Taunuu ai foi lea o le isi upu a le Afioga Paia a le Atua. Mai aua ne i tuuina lo tatou faatuatuaga i tagata, aisea? O tagata lava o le tagata. Aua a uma nei le mea lea e manao ai le tagata lea, uma le mea lea e te manao ai le tagata lea, ua uma foi le faiva o le tagata lena ia te oe po o au. A ia tuu lo tatou faatuatuaga i le Atua, o a mea pe solo lelei, pe, pe taimi lelei, pe taimi faale-lelei, o le taimi leaga ma le taimi lelei, e alofa lava le Atua ia tatou. Amene. Po o a le tele o mea tatou te faia ma mea, ae a tatou o lava i le Atua ma le loto faamaulalo ma le loto salamo, e talia tatou e le Atua. Ae aua la ne i tuua lo tatou faatuatuaga i le tagata lea, aua e uma loa le faiva o le tagata lea ia tatou, ia, toe faasaga mai loa le tagata lea toe a, toe attack loa tatou. Amene. A o le mea lena le auala lena lea na fai e le perofeta lea. Ua manao le tupe. Ua manao le tupe. Ae ua alu ai loa la ia lea fai le mea sese ma le mea e le fetaui ma le finagalo o le Atua ua uma ona fai atu i ai le Atua, aua e te alu. Ae fai lava le manatu ma le lagona o le tagata e le faalogo. Aleluia. O le a le mea e maua mo le tagata le faalogo ma le tagata le usitai? Ia o le ata faataitai. Oi o le ata o le o le tala foi lele le le sa ta faataitai a o le tala iā Saulo le tupu o Isaraelu. Ah, amen. Fai mai lava le Atua, a le fasioki uma magu uma ma le kupu uma mea uma la i totonu o Ameleka, kufulu ma ma aua ne i se mea. A o le a le mea na fai? E le i faalogo ma e le i usitai foi. Amen. O le mea lelei i le manatu o le tagata, faapea ifo lava lea o ia ia ai o se mea lea e finagalo ai le Atua, leai. A ua feta, o le a le mea lelei e tatou te manatu o se mea lelei ia lea tatou te iloa e tatau ona fai le Atua. Ae ao lava ona tatou faalogo i le mea la e fai mai le Atua. A fai mai loa le Atua e faauma, faauma loa. Amene. A fai mai loa le Atua, o le a le mea la e finagalo ai le Atua ia te oe e faataunuu le mea lea e fai mai le Atua, i lou la manatu ma lou lagona o se mea lelei, ae a faapea mai loa le Atua e faauma, faauma loa. Aua la ne i faia le mea lea tatou te mafaufau i ai, a ia fai le mea la e aumai e le faasinomaga a le Atua ia te oe ma i tatou. Aleluia. Pea la le fai mai ai le tatou mataupu i le taeao lenei. A ua aoaoina o ia ona o lona lava solitulafono. O le tala le i le perofeta lea. Ua gagana mai i le leo o le tagata, vaai, ua faaaoga mai le leo o le tagata mai le asini. Ua e faalogo la i se asini ae leo mai se tagata. E le faigata i le Atua ona fai le mea lena. E le faigata i le Atua. Isi ia i le Atua. E le faigata. Fai mai, ua gagana mai i le leo o le tagata le manu le tautala, ua na vavao atu i le valea o le perofeta. Fai mai ma le Fuaiupu 17, o puna o vai i latou e le o i ai se vai, o ao ua lelea i le afa, ua tuu mo i latou le pogisa o le pouliuli e faavavau. Amene. Aleluia. Fai mai o puna o vai latou e le o i ai se vai. Lona uiga, o le puna o vai, ua leai se vai o i ai. Aleluia. Ua leai se mea. O ao ua lelea i le afa, ua tuu mo i latou le pogisa o le pouliuli e faavavau. Ua e vaai la i le mea lea ua oo i ai le faasalaga. Mafua i fea? Muamua, le faalogo. Lua, le usikai. Upu lea le Atua na fai, le upu lea Samuelu na fai iā Saulo. Amene. Ina ua alu atu Samuelu, faalogo Samuelu la e uma mai le povi ma tagi mai le mamoe, fai mai, o a ea nei mea ou te faalogo atu i ai? Oso mai loa ma le manatu o le tagata, se o mea ua uma ona ou faasaoa. A le upu a le Atua na fai i ai, aua ne i totoe se mea, o le kupu fasioki. Ae alu atu fai le fia poto ma le fia iloa o le tagata. Aleluia. Amene. Fai mai a Samuelu ia, se o le faalogo e sili le taulaga ma le usikai e sili le gao o le mamoe poa. Sili la le faalogo i le taulaga, o le a le mea fai mai ai le Atua, fai. Aleluia. Amene. Fai mai lea ma le Fuaiupu 18, auā o lo o tautala i latou i upu faasausili ma le le aoga, latou te maileia ai i tuuinanau o le tino ma le faamataitu o e na matuā sosola ese i e ua nonofo ma le sese. Kama. Taukia le sau a le aposetolo la ua i ai. Aleluia. Ae mai le Fuaiupu 18, auā o lo o tautala i latou i upu faasausili, upu faamaualuga, upu faifai. Amene. Talofa atu i le tuafafine ia Ropeta Pele Masina, faafetai le mafuta mai lenei taeao, faamanuia le Atua. Aleluia. Ae pei la lea tatou te i ai i le tatou mataupu lea, i o tatou mataala ma tatalo, sauni ma tapena. Amene. Aleluia. Aua tatou te le iloa po o le a le taimi, po o taeao, po o talaatu taeao, po o le a se aso o lenei vaiaso. Ae pei ona ou toe faamanatu ia te oe le upu a Peteru, fai mai Peteru, o le aso tatou te le manatunatu ai, a o le aso loa lena e afio mai ai Iesu i le lalolagi lenei. Aleluia. Amene. A lea la e fai mai ai i le fuaiupu 18, auā o lo o tautala i latou i upu faasausili ma le le aoga, latou te maileia i tuuinanau o le tino ma le faamataitu o e ua matuā sosola ese i e ua nonofo ma le sese. Ua manao sosola ese. Kiga la na fai atu o la e sese ae fai lava. Amen. Aleluia. Aisea? Ua leai se faalogo, ua leai se gaua'i. Ua leai se, ua leai se gaua'i, ua leai se faalogo, ua leai se usikai, misi atoa lava na mea uma. Aea, ua fai lava le faamaualuga o le loto o le tagata. Ua fai lava lona ia, lona ia faamaualuga, ua manatu ae lava o ia lava ia te ia. A lea fai mai ai i le upu a Peteru, fai mai, ma, ma mai, latou te maileia i tuinanau o le tino, ma le faamataitu o e na matuā sosola ese i e ua nonofo ma le sese. Fai mai loma le fuaiupu 19 o le 2 Peteru mataupu e 2, Ua latou folafola atu ia te i latou le saolotoga, a o i latou lava ua fai ma pologa o le amio leaga, auā pe a toilalo se tasi i se tasi, ua nofo pologa o ia ia te ia. Amene. Mai la e folafola le saolotoga a la e pologa. Aisea? Sese le mea lea agai i ai. Sese le mea lea e ave agai i ai. E sese le manatu lea e folafola agai i ai. Pe o fekapepelo la ni, aisea? Ona latou te faatupua lava vavega. E faatupu e, e mafai e le tiapolo ona faatupu le vavega. Oi, e, e mafai e le tiapolo ona faatupu se, se mea foi lele e ofo ai le lalolagi. E mafai. Ae aua le avea ia ta pei ona pei ona faamalosi atu i tatou aiga i le taeao lenei, i o tatou mataala ma tatalo, tatalo i le Agaga o le Atua, e faamalamalama mai e le Agaga o le Atua ia te i tatou mea ia ua agai mai i le taimi lenei. E leai so tatou malosi. O le a foi lou poto ma lou atamai ma lo tatou aoaoina i le lalolagi lenei, ona ese lava le poto faale-lalolagi, ese le poto faale-lagi. Amene. E ese foi lava le poto e aumai e le Atua ia te oe, e ese foi le poto e aumai e le Atua ia te i tatou, tatou te mataituina ai mea uma ia ua agai mai i le taimi lenei. Ona o lea ua tatou i ai i aso amuli po o aso e gata ai, e le toe i ai se isi peresona o le Atua i tua atu o le Agaga Paia. O lea ua i ai. Peresona mulimuli nei o le Atua i le lalolagi nei ua foaina i le lalolagi, o le a? Agaga Paia. Aua ana i ai se isi peresona a le Atua i tua atu o le Agaga Paia, ua fai atu lea ia te oe, leai e le i taitai lana uma. Aleluia. A lea ua tatou i ai i tausaga amuli ma aso e gata ai i taimi nei, e ao la ona tatou mataala ma tatalo. Aleluia. Fai mai le fuaiupu 20, auā afai na latou sosola ai le mea leaga a le lalolagi, ina ua iloa lelei o le Alii o le Faaola lea o Iesu Keriso, ae toe faalavelaveina ma toilalo i latou i nā mea, ona tele ai lea o le leaga o lo latou iuga i lo latou amataga. Amene. Aleluia. Ua e faalogo mai la le fuaiupu lea e 20. Fai mai le fuaiupu e 20 o le tatou tusi. Auā, afai na latou sosola ai i mea leaga a le lalolagi, ina ua iloa lelei o le Alii o le Faaola lea, o Iesu Keriso, ae toe faalavelaveina ma toilalo i latou i nā mea, ona tele ai lea o le leaga o lo latou iuga i lo latou amataga. O le a le mea le aka lea? O le aka lea o tatou sa i le lalolagi. Sa tatou pologa i le lalolagi. Ae ina ua faaolaina i tatou ma ua tatou talia Keriso, ua tatou foi mai ina ua tatou malamalama i le Atua ma le Alii lea tatou te auauna i ai. Fai mai lea o le Afioga Paia a le Atua, Ae afai la ua toe faalavelavegia i tatou ma tatou toe filifili tatou te toe foi i le lalolagi, ua sili atu la le tatou leaga i le, i le a? Ua sili atu la le tatou leaga mulimuli nai lo le tatou leaga muamua. O le a la le mea na, na, na i ai lou olaga muamua? Pe saeleaga e saeleaga feoloolo ma tatou leaga feoloolo. O le mea la i lea, ua sili atu la ma matuai ova atu la le faaletonu le mulimuli nai lo le amataga. Le sau ai. Amene. Auā afai na latou sosola, auā na tatou sosola ese mai tuuinanau o le lalolagi. Aisea? Ona ua tatou iloa mo tatou mautinoa, tatou te fago ai mo tatou ma tatou le o ai i le ola ma le manuia ua uma ona saunia e le Atua mo tatou. Aleluia! Fai mai la ia lea, auā afai na latou sosola ai mea leaga le lalolagi, ina ua iloa lelei o le Alii o le Faaola lea o Iesu Keriso. Fai mai lea ma le fasi fuaiupu na e sau ai ina, ae toe faalavelaveina. Afai na tatou talia Keriso a ua toe back leai se tatou ma toe foi i tua. O mea la ia na faalavelavegia ai tatou, ua tatou toe tuuinagau i mea o le lalolagi sa tatou tiaia muamua. Amene. Aisea? Ua toe avaga o tatou loto i mea o le lalolagi lenei. Ua toe tuuinanau o tatou loto i mea faafiafia. Ua toe avaga o tatou loto, ua toe, amene, ua toe amai uma lava mea na, e, na tatou faamamulua i le amataga. Aisea? Ua le faamalieina. O le tuuinanau ua le faamalieina. O le loto ua le faamalieina. Aleluia. Lea la sau ai i le upu a Peteru. Fai mai, ae toe faalavelaveina ma toilalo i latou i nā mea, ona tele ai lea o le leaga o lo latou iuga i lo le amataga. Vaai le tagata ae toe foi tua. Amene. A vaai le tagata ae toe foi tua mai le, mai le faaolataga ma le upu a le Atua. E te molimau lau tala le fai atu ia te oe, ae toe vaai i le tagata sa faaaogaina i totonu o le galuega a le Atua, sa matua i ai le faauuga a le Atua, na matuai bless ai tagata, ae toe vaai atu la ua toe foi tua. Ua ese lava le olaga na i ai muamua ma le olaga la ua toe i ai i le taimi lenei. Aleluia. Amene. Vaai, e le o moemoenoa le fili. O tagata ia ua faiaina ma tagata o lea ua toe foi uma i le lalolagi, e le o popole la i ai Satani aisea, o la ua i lalo o lana puleaga. E le o toe popole la Satani i tama ia ua i lalo o lana puleaga, o la ua u'e na ia, ua u'e na ia le power o tagata nei. Ae pau la le mea lea e take agai i ai le fili ma le tiapolo i le taimi nei, o oe, o au, tagata o lo o tumau, tagata o lo o faatumauina, tagata e le o maluelue lo latou faatuatua i le suafa lea. Amene. O fea la le vaega e te agai i ai ma le vaega tatou te o i ai, e le o tuaunoaina i tatou e le tiapolo. Aleluia. O fea le mea e te agai i ai, o fea foi le mea o te alu agai i ai, o lo o maka oe le tiapolo. Aisea? O le taimi e te faaletonu ai, paka oe. Amene. O le taimi ia tatou te faaletonu ai ma le taimi tatou te sese ai mo tatou toe o i tua, Satani la e tu i le faitotoa o lou fale. Na ona e tofu atu ai i fafo, paka oe. Na ona tatou o atu ai i le lalolagi, faataupaki Satani ia tatou. Amene. Lea la e fai mai ai le apoapoaiga a le aposetolo. Pe o lea e tuualalo mai ai le aposetolo ia te i tatou. Amene. Auā, afai na latou sosola ai i mea leaga a le lalolagi, ina ua iloa le lelei, o te faaiupu lea ou te fia faatauaina ia te oe, fai mai, ina ua iloa lelei o le Alii o le Faaola lea o Iesu Keriso, ae toe faalavelaveina ma toilalo i latou i nā mea, ona tele ai lea o le leaga o lo latou iuga i lo latou amataga, i lo latou amataga. A vaai la le tagata na faaaogaina e le Atua ma le tagata na matuai bless ai lava lou loto. Ou te le iloa po o le tagata foi lea na faaolaina ai oe, o le tagata foi lea na faaolaina ai au, aua o lea ua e vaai atu, ua toe foi i tua. Amene. Aleluia. Fai mai lea ma le fuaiupu e 21. Aleluia. Amene. 21, Auā e lelei pe a na latou le iloa le ala o le amiotonu, ae leaga ina ua latou iloa ma toe liliu ese i le poloaiga paia sa tuuina mai ia te i latou. Faamanatu a le Aposetolo. Fai mai le Aposetolo, Auā e lelei pe a na latou le iloa. Manino e le aumaiga e le Aposetolo Petero. Sa sili ai la ona tatou le iloaina le Alii i le taimi muamua, nai lo la tatou iloa a ua tatou toe o i tua. Amene. Lea fai mai le Fuaiupu 21, aua e lelei pe ana latou le iloa le ala o le amiotonu. Sa sili ai la ona tatou le iloa le ala o le amiotonu muamua, nai lo tatou iloa le ala o le amiotonu a ua tatou toe foi i le lalolagi lenei. Ua fia ni tagata kerisiano ua toe foi atu i le lalolagi? Amene. Ua fia ni tagata na faaaogaina e le Atua ua feoti ina ua toe o i le lalolagi? E leai lava se isi misioga a Satani e sau ai. O le mission a Satani po o le take a Satani, fasi, fasioti ma faaumatia. E leai lava se isi mea o sau Satani e sau, pau o le mea o sau Satani faataunuu lana misioga o le a? Fasioti ma faaumatia le tagata o lo o tumau i le Atua. Amene. Ia tatou mataala la ma tatou tatalo i mea faapea. Aua ne i faasamasamanoa lo tatou ola i le Atua. Aua. A faapea foi ua e faaolaina ona e faapea lea ua lava lau faaolaina, ou te faapea atu e le lava. Aleluia. E moomia le Afioga a le Atua i aso uma o lou soifua ma lo tatou ola. Ona o i e talanoa mai ai le Atua ia te oe, o i e faamalosi mai ai le Atua ia te au, o i e faamalosi mai ai le Atua ia te i tatou, e ala i lo tatou faitauina o Lana Afioga Paia. A i ai lava sou itula e te spend ai lou taimi i le upu a le Atua, ua lava a lena e mafuta mai ai le Atua ma talanoa mai ai le Atua ia te oe. Aleluia. Amene. A lea la fai mai ai le upu ia Peteru Hepulu 11, aua e lelei pe ana latou le iloa le ala i le amiotonu. Oi, le ala i le amiotonu. Ae leaga ina ua latou iloa ma toe liliu ese i le, polo, i le poloaiga paia sa tuuina mai ia te i latou. Vaai mai a Peteru, sa sino tatou le iloa le ala o le amiotonu, a tatou a faapea la tatou te o lava la e fai pea le tuuaiga gau ma mea uma nei. Ae si ona faalavelave, o lea ua tatou iloa le ala o le amiotonu, ae ua toe fai foi le tatou filifiliga ua tatou toe o foi i le lalolagi. Aleluia. Mai mai le upu foi lele a le agelu ma le tusi a le tusi a le agelu na ave ia Ioane e ave i le ekalesia i Laotekaia. Ah, fai mai, ua e le malili, ua e le vevela, ua e faaleogolua. Lona uiga lea maua le upu faa-Samoa foi lea ua savea ku vaelua. Ua e le iloa po o le Atua, po o le lalolagi, po o le lalolagi, po o le Atua. Amene, po o Satani, po o le Atua. Amen. Ae lelei ia ona tatou o a faapea ua tatou filifili tatou te mulimuli i le Atua, ma tatou filifili ua tatou talia Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lo tatou ola, tatou tumau ai ina. Tumau ma pipii mau. Amene. Aua ne i maluelue lo tatou faatuatua. O a foi vesiga ma mea o lo o agi mai i le taimi lenei, ma mea o lo o faapena ona ona agai mai le lalolagi, o le lalolagi lava ua uma ona tuupoina mo le afi e faavavau, ua uma lava ona tamau e le Afioga a le Atua mea nei. Ua uma foi ona faailoa mai e le Atua ia te oe ma au o le lalolagi lenei, e le oo i se lelei, o le lalolagi nei e tuuina atu i le afi. Mataulia le ina ua tulieseina mai Satani po o Lusifelo mai mai le mauga paia o le Atua. Aua o le tagata lea o ia o le fai viiga po o le worship leader lea a le Atua na i ai. O ai? Lea, tama lea. Lea ua fai nei ma fili o le lalolagi. Aleluia. Fai mai le Atua, ua ou iloa ua lou faatauina o au mea paia ma lou faamaualuga. Amene. Aleluia. Na tuli mai lea e le Atua i lalo. Tuli mai e le Atua. Aisea? Ae na ave e le Atua le mauga paia, e foi mai la, ua fia pai, ua, ua, ua manao foi e fai sana nofoa ia tutusa ma le Atua. O le a le mea lea e sau ai? Faasausili. Faamaualuga. Ua manatu ia e tutusa o ia ma le Atua. Fai mai lea o le Atua, leai la, ua ou iloa nei le aso lenei, o oe o le kerupi faamalumalu sa e fealuai i le va o maa afi e lua, o le a lele oe i lalo. Tulieseina mai loa laia lea. A o le tagata lea, o le matua fai viiga i luma o le Atua. Amen. E sau lava la Satani ma lana mea lea, fea lea ua faaaoga ai le ia mea ia Satani, lea ua faaaoga e fale kalapu. Aleluia. A e alu i totonu o musika, i totonu o falekalapu ma totonu o night club, ma e faalogo lea i le suiga o mea. Amene. Mea foi na e ao foi ona faamanatu ia te i tatou kerisiano. Fai lou viiga, aua e ke ma e ke vivii. Aleluia. A fai atu worship leader ia ki oe e ke pesepese. A e pese nei si au kamaʻi leo a koe a le lagona. A e pese mai nei totonu i o. Pe ke lue mai foi totonu mea ia. Ala. Amene. Viia le Atua. A lea ua tuualalo mai le aposetolo. Fai mai lea o le aposetolo, auā e lelei pe ana latou le iloa le ala o le amiotonu, a leaga ina ua latou iloa ma toe liliu ese i le poloaiga paia sa tuuina mai ia te i latou. Fai mai lava ma le fuaiupu 22, A ua taunuu ia te i latou le upu faataoto moni, ua toe foi le uli i ona lava puaʻiga i le malea, o le puaa na faataeleina ua toe foi ia e taafili i le a? Palapala. Mataʻuti tele le mea lea. E le se upu la a le failauga, o le upu o le a Petelu, a e tago e sue totonu i e te maua. Aleluia. Fai mai le fuaiupu 22, auā ua taunuu ia te i latou le upu faataoto moni, ua toe foi le uli i lona lava puaʻiga, i le malea, o le puaa na faataeleina, ua toe foi ia e taafili i le palapala. Amen. O le a le lapataiga lea mai i, o tatou uma na talia Keriso, ma tatou talia le faaolataga a Iesu. Aleluia. Tatau ona tatou toe salamo mo tatou toe foi mai. Vai vai le, vai le mea lea ua faatusa i ai tatou pe a tatou toe foi. Toe foi le uli i ona puaʻiga. Amene. Toe foi le puaa i lana. Po o le a le mama o le tino o le puaa e te tago e faataele se i tulou, ua saofaga fao. E i ai lava le taimi e te vaai atu la le ua toe lopala mai le puaa i o le lopala. Te kaufusi. Aisea? E masani lava le puaa ia i o i le kaufusi, le fiafia e nofonofo ai. Ae pei la ua aumai i i le faataitaiga, pei la ua aumai le faatusa a Peteru i, ua aumai, ma ua mautinoa, a faapea ona tatou talia Keriso a ua tatou toe foi i tua, o le mea la lea ua maua, ua toe foi tatou, pei o le uli ua toe foi ona puaʻiga, ia ma le puaa ua toe foi e tafilifili i le palapala. Ona o le olaga lena o le puaa ia o le a? Manao lava e taeleele ai i le palapala, manao lava e lopala. Aleluia! Amene. Ae le toe faamanatu o le tatou polokalame. Aleluia. Tatalo ma mataala. Aua tatou te, aua ne i, aua ne i faasamasamanoa o tatou lagona ma o tatou manatu i le taimi lenei. Aua foi te tulia faapea na o le falesa e te alu e te tatalo ai. Amene. Pe na o lou fale foi e te tatalo ai. Amene. Ae alu lau taavale tatalo. Pe te alu e te faigaluega tatalo. Amen. E le faapea vaku fai le aufaigaluega lea matua e tu mai e fai mai sau fono tatalo. Leai, e koneki lou mafaufau ma lou agaga i le Atua. E fai au galuega a la e tuu atu lou loto i le Alii. Amene. Po o fea lava se vai panoa pe ke faaalu faatau, po o fea lava se mea kākou ke, kākou ke o i ai. Aua ne i faatalanoa o tatou manatu ma o tatou lagona. I o tatou tatalo ai i le Atua. E te alu lava la e tuu lava lou loto i le Alii. Aisea? Kākou ke le iloa osofaiga a le tiapolo lea ua le sau i taimi uma, e le o malolo. 24 hours. E le taimi e malolo ai kākou le kerisiano, e le malolo le tiapolo. Amene. Ona o le tiapolo e fai vaega. Pei a le pei a faiga usifi e i nei, 6 le 2, 2 le 10, 10 le 6 le taeao, 24 hours. Le malolo. Aisea? Leaga foi la e tau sue e tiapolo se vaega, o sana vaega e take agai ai lana le mea lea ua agai mai. Le upu foi a le Atua na fai ia Satani ina ua tulieseina mai, fai mai, o te faatupuina maia se afi mai totonu ia te oe. Aleluia. O le faamalaia lena a le Atua na tuu i le tiapolo ina ua tulieseina mai mai le mamalu o le Atua. Ona ua silafia e le Atua ua amata ona faatau e Lusifelo mea paia a le Atua. Ma ua i ai le manatu faamaualuga ma le faasausiliga o Satani i le Atua. Le Atua tuli mai lalo ma fai ai, o te faatupuina maia se afi mai totonu ia te oe. Lea la e, o le lalolagi la lea tatou te i ai. O le lalolagi ua tuupoina mo le afi e faavavau. Lea la fai mai mai ma le faamanatu a Peteru ia tatou. E le gata la ina faamanatu mai e Peteru o le tala iā Noa e fai ma faailoga. Lua, o le tala iā Sotoma ma Gomoro e fai ma, e fai ma faailoga. Amene. Na i ai le vilo na ou matamata ai, na pue mai e le tagata na, o le, o le, o le tua na o i, i Sotoma ma Gomoro. Ou tilotilo atu la i, pei ni mauga foi ia mea ia i totonu o Sotoma, ae tagofi atu tagata i ai, o le lefulefu. Matuai lelefu lava mea. Amene. Na ou iloa ai loa lena le faamaoni o le upu a le Atua. Na ou iloa ai ina, e le pepelo le Atua. Amene. A e faafofoga mai foi i le taeao nei a faapea o oe lea ua e toe foi i tua i le lalolagi, leai o la e tele le avanoa. Amene. La e ae tatala le alofa tunoa o le Atua i le taimi lenei. E mafai lava ona e toe foi mai ma e toe salamo mo tatou toe foi mai i le Atua. E talia lava tatou e le Atua i le taimi lenei. Ae vaai nei te utu ai. Aleluia. Amene. Aua te faatali nei te i ua faapea tuu le taimi mulimuli. Ae i ai isi polokalame la e mulimuli mai a le Atua. Ona e i ai le taimi e uma ai le alofa tunoa o le Atua i nuu ese. E i ai le piriota e uma ai le alofa tunoa o le Atua i nuu ese. Ona liliu loa lea o le Atua i le faataunuu ana polokalame ma ana fuafuaga i lona nuu o Isaraelu. Pe a faakafekafea faapea Isaraelu foi lele pe ua Amene. Ona o le a? Fai mai se i atoatoa mai ia nuu ese i totonu. Vaai le tele o le alofa tunoa o le Atua ia te i tatou. Faapea lava la faapea e faale, pe foi lele o le manatu o le lalolagi pe ua le manatu le Atua i lona nuu. Leai. E matuai teu lava i le vaimaka o le Atua lona nuu, aisea? O le feagaiga. Amene. Faigata i le Atua ona momoku, ona o lana feagaiga na osi ma Aperamo, o Isaako ma Iakopo. E le solia la e le Atua lana feagaiga ona o le feagaiga na mafua mai fea? E le i mafua mai ia Aperamo, na mafua mai i le a? I le fatu ma le loto o le Atua. Amene. O le feagaiga na a le Atua na sau mai lona loto na ia, ma, na ia manatunatu ai e fai se nuu mai ia Aperamo. Lea na mafua ai ona ia valaauina Aperamo e fai le la feagaiga. Fai atu lea ma le folafolaga a le Atua, o lau fanau e pei o fetu o le lagi, e pei o le ogeoge o matafaga, ae fanau mai Aperamo e tasi la talii o ai? Isaako, e moi e lua, a o Isamaeli, o le tama a le fine nofo pologa o Akara. Fai mai lea o le Atua, e le valaauina le Malo ia Isamaeli ona o le tama a le fine nofo pologa, ae valaauina le Malo ia Isaako ona o le a? O le tama o le eleele po o le tama o le folafolaga. Amene. Ia na oti lea o Aperamo, a le tasi lona talii. A le polomisi a le Atua lea na fai ai, e pei o fetu o le lagi, e pei o le ogeoge o le matafaga. O fea mea na faataunuu ai? Na faataunuu ia Iakopo i lana fanau e toa-12, lea i ai ituaiga e 12 o Isaraelu e oo mai i le taimi lenei. Feagaiga na a le Atua. A faapea la ua polomisi le Atua e ala i lana feagaiga, e le mafai ona soli e le Atua lana feagaiga. Aleluia. O tatou, tatou te polomisi, polomisi, ia toe soli e tatou le tatou feagaiga. E tele lava na tatou soli feagaiga i le tatou feagaiga ma le Atua. A o le Atua, o le taimi lava na tatou osi feagaiga ai ma le Atua, o le taimi lena na taofi ai e le Atua le mea lena. Amene. Aleluia. A lea ua faamanatu mai Peteru ia te i tatou, tatau ona tatou tatalo ma mataala. Amene. Peteru, tatalo ma mataala, ona o lo o i ai le o lo o fealoaloai i le lalolagi. Na te sueina se isi na te faaomatia, o ai? O le tiapolo. Aleluia. Ae fai mai foi le Ioane, Aposetolo Ioane, femolimauai lava ia auauna nei a le Atua, o ia Iesu. Ona o tagata sa mafuta ma Iesu ma tagata sa, sa lelei le latou relationship ma le latou fellowship ma Iesu i le 3.5 tausaga. Fai mai lea le Aposetolo Ioane, e sili atu la le malosi o le i totonu ia te oe ma le i totonu ia te au, nai lo le alii lea e fealoaloai nei i le lalolagi e faaumakia i tatou. Amene. A se tuualalo le tatou polokalame i le taeao lenei, Afai ua e toe foi i tua, toe foi mai. Amene. Fai mai le tala a le Atua i le tusi a Amene. Aleluia. Fai mai le tala a le Atua iā Isaraelu. Amene. Foi mai, ona ou foi atu lea ia te outou. Aleluia. Foi mai. A fai mai a le Atua, o ia fai mai a kāka Isaraelu, o ke fo, matou ke foi atu mai ia. Fai mai le Atua, foi mai, ona ou foi atu lea ia te outou. E faapena se agaga o le polokalame i lenei taeao. Aleluia. Mataala ma tatalo. A ua e lagonaina ua faaletonu tatou lagona tatou uma o tagata sese, e leai se isi e atoatoa. Ae tatou te moomia lo tatou toe foi i lalo o le tafue o le satauro o Keriso. O i ina o lo o i ai lo tatou toomaga, o i ina o lo o i ai lo tatou mapusaga, tatou te gase i ina. O a faaletonu o le soifuaga ma le olaga o lo tatou olaina, e leai lava se tatou sulufaiga o le lalolagi lenei, tatou te malu i aao o le Atua. O Ia lava na te faamafanafanaina o tatou loto nuti momoia, o Ia na te faalototeleina i tatou o tatou loto i le taimi e fesouaina ai tatou, o Ia na te fesoasoani i tatou i taimi tatou te mafatia ai. Foi mai, upu a le Atua na fai ia Isaraelu, Malaki e 3. Foi mai ia, ia le Atua ia Isaraelu i mataupu o le Malaki e 3. Foi mai, ona ou foi atu ai lea ia te outou. Aleluia. Lou aiga i le taeao lenei, mataala ma tatalo. Upu a Iesu na fai ona sooina o le a latalata ina faasatauaina. Na agai atu Iesu e tatalo. Aisea? E moomia Iesu se isi faamalosiau. E moomia Iesu se isi faamalosiau ia te ia, o se isi malosi fou. Mafua i se a? Ona o le mea lea la faataunuu e Iesu, e le faigofie. E faigata, e mamafa, e tiga. A o i na ia toomaga ai ma ia valaau i lona Tama. Amene. A mafai ona aveese, ma le upu a Iesu, a mafai ona aveese le ipu nei, aveese lou Tama, e le mafai. Ae fai mai ia, ae ui ai lea, aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. O le a le ata lea e vali mai ia Iesu? Usitai ma faalogo i le mea ua fai mai ai le Atua. Aleluia. Foi mai, ona ou foi atu lea ia te outou. Ina ua maliu Iesu ma faasatauroina, toe upu ai Iesu i luga o le satauro na ia faapea ai, Ua taunuu ua maea, ua fai lenei mo oe. O e faatuatua mai ia te au, po o e faatuatua iā Iesu, e maua e i latou le ola e faavavau. Lou aiga i le taeao lenei, faatuatua, talitonu, ma faatuatua, mataala ma tatalo, sauni ma tapena, aua tatou te le iloa le aso ma le ituaso e afio mai ai le Atalii o le tagata. Agalelei le Atua ia te oe i lenei vaiaso, fuafuaga ma le avasiga o polokalame uma, e i ai le manuia o le Atua i lou aiga, o lou toalua ma lau fanau, lau ekalesia, fea lava le matafaioi ua tofia ai tatou e le Atua. Ia tatou faalogologo ma ia tatou mataala e ala i le fetalai mai o le Agaga o le Atua ia te i tatou. Faamanuia tele le Atua i lenei afiafi, faamanuia tele le Atua i le tino o Keriso. E pena ona i ai le agalelei o le Atua i mea uma, ona o le suafa o Iesu. Amene. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.